Dneska na nočky ma strašne grilovala. Akože hej, ale toto je výrazne spremeno, čo ja viem, ale šlo ti to celkom dobre, akože. Čau Dejvo. Čau. A čo Dejvo, ako? Dobre, ale som rozmýšľal, že tu škola za 2 týždne a my stále nič nemáme. No, som veru. Tak to by sme mali nejaké kradnutie asi už poriešiť, ne? Trebalo by. Borci. Mám nápad. Yo, it's the bad boy chiller crew. On tight S-Dog on this one. I can't switch on production. We don't know divvies round here much. Get up. On tight all the boys inside. Yo. Yo, I'm in that big boy merc, so I hard the curve. I see them boys in blue, so I drop the third. I put my foot down quick, we don't stop the shit. With that whip gear shift like I've hit the strip. 4 boys sealed up in that Charlie truck. Big boy lines of that naughty stuff. 4-wheel drive, low Clive to the right, bright lights to the side, right to me die. I ain't gonna lie, give me something, I'm down for it. Boys make a lot of money for the counterfeit. That's free for the bag, P's in the bank, G's in the cap and keys for the jack. Few boys graft that, few boys sell nosing. 4x4s if the boys off-roading. Put the police in my driving ban. I'll be getting nice speeds with Clive and Sham. I'ma pull up on that big 450, pop it and twist it. Watch when it kicks it. Cops are resisting, boys are resisting. Drop it and lift it. Cars on my misfit, red light risk it. Bitch on my chava, big goose Parker, all black clava, all blacked out. Coming with a mask on, coming for the lot, coming for the jackpot. I'ma pull up on that big 450, pop it and twist it. Watch when it kicks it. Cops are resisting, boys are resisting. Drop it and lift it. Cars on my misfit. Dobré ráno prajem všetkým. Zase pôjdem. Sadíte si. A čo, milí študenti, nekomalo vás je dnes? Kde sú ostatní? Čo? Tak. Nič, dobre, počkáme na nich ešte. Zatiaľ spravíme dochádzku a následne potom si pripravíme rozpravu. Judáščik, ospravedlnenky za pondelok minulý týždeň. Ja mám 0 hodín vymeškaných. To tam reprezentácia má byť. Reprezentácia? S kým ste boli na súťaži? So Spišákom. Len on sa išiel strieľať. Nie so Spišákom, ale s kým ste boli s učiteľom? Jaj? So Šeklým. No, dobre. On vám napíše. Minulý pondelok Marko Čirovský chýbal. Prosím o spravodlivú. No, pán učiteľ, ja nemám spravodlivú. A teraz čo? No, môžem dávať vám na teba. Volaj. Ja som si zavolal na vývodu. Môžem váš použiť? No dobre. Ale iba tu, pod dozorom. No, počúvaj, včera, čo sme boli preč, tak triedny brat začal ma učiť, že mám spravodlivú písať. Vieš mi napísať, že som bol proti Slava, kde... Čo chcem. Prepáčte, že meškam, ale taká by sa stala voda. No nie, nemôžem toto trošku zdržať. Pán profesor, môžem si vodu napúšťať? Hej, samozrejme, poďte. Neviem, čo je to 5 minút. Že dohodíme sa nejak... Tak. Za ľudce to vážne bolo pakovať. Aj rovná bolo vidieť, že... Ja vám preto spravíte mi to program. Ďakujem. Dobre, pán učiteľ, ďakujem. Restíka si pozeráte. Ja som niekde 3,5 minúty, takže paráda si už. Dobre. Skopy sa každý má. Pas de malo de rose, plutôt gros sève d'écorce. À tous ceux qui me feront un procès, vous les complexez du torse, je vous fais du tort. À votre propre amour propre, j'avoue, c'est sûr que si t'aimes que toi, bah tu seras jamais jaloux. Dis-toi, je suis là pour longtemps, crois-moi, c'est garanti. J'ai le choix, je sais, mais pourtant, c'est toi que j'ai choisi. Depuis que je suis sage, proche des anges, j'essaie d'être... A ty čo? Pípnúť sa, ale šmykaj.
pour l'amour, je brandis le flambeau. Laisse de côté la flamme, t'exprime mes flashs quand je suis seul dans ma chambre. Chérie Coco, je t'assure que je suis plus fort qu'Hitchcock. Quand je me fais des bêtes de film au scénario de choc, c'est pire des péplums. Quand j'imagine que tu me trompes, tout le monde est complice. Si je me laisse aller, on pourrait rompre. Le cupidé mon plante, car son arc est une harpe. Tu me dis je t'aime dans l'oreille droite, dans l'oreille gauche, il me gratte. Elle ment, bête de bluff, nom de sa seuf comme toujours. Elle est comme les autres meufs, qu'assoif les refs. Kontúrov telefónu, zná sa s tým. To ja by neznal. Na čo si to dával dole? Určite to nenaučil. Tu coño es mi droga, MCM Balenciaga, Louis V aj Goriard. Pred rokom sme nemali nič, lebo som bol stokár. Falsný zlatý Osiris, som Louis a Roma. Byť môj está loka, mixujem gin a kokain. Chica hola, lebo viek to je guapa nová. Celý systém bude bust down, yo soy el sucio guapo. Nenávisť alebo láska, ale aj tak je mi casa su casa. Easy. One day later. To nefunguje. Čo to za mobil? To nie je môj. Dobrý chlapci. Môžem sa vás pýtať na jednu vec? Kto má toto na svedomí? Neviete, ale fakt? A čo na to? No tak čakajte. Veď? Toto nie. Triednická peťka. Je to. Na poprví zakázaný látky, opíce v tanečních, bráchovo kvádru, spocenej jak v kabince na zkoušení hadrů, za blbý keci, na hrachu klečet, pro svojí první holku do polštáře brečet. To bylo tenkrát, to svět měl ještě koule, kolena rozbitý, hlava samá vola, ještě zaj smiloval mamku, to bylo kolem roku 90, odešel bez a 400. Dobrý deň, prajem. Sadnite si. Tak čo, mysleli ste si, že vám na to neprídem? Na to, že by zmizla triedna kniha? A
a údaje, ale prerátali ste sa. Lebo triedna kniha je tu. Pán profesor, už to nechajme tak, už poďme zapečatiť tú triednu knihu. Dobre, v poriadku. Súhlasím s tým. Pán Triednište, ja by som vás rád pozval na služkovú slávnosť. Naša pozvánka. Ďakujem veľmi pekne a vaše pozvanie príjmam. Sme radi.